Ehón obáiyanol hálot eddúr foijjonto aigiyói goi, Rohingya igín fúrai zaibói, tuñí edde aññí hoóat edde fúnat tái saigí dé óile Rohingya igín no táibo ar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gurúp or báiyaindóre hoóat edde. Ehón ekkán hóbor faiyí, ekzone telifón goijjé dé, Zobba farar matát bóle, yían mazé ehón bout gom aijjé bóle, manúic hozzon moijjé bóle, te ente bóle manúic uçí zaito hoór, zaito hoór bóle Mog bagi. Toi maincé hoódikka zailé de aró mari félaibo, en hoór. Toi manúic ehón beci hái óre óre giyé. Hoçé bát, hoçé faní, faní foijjonto háito no fare hoódde. Faní foijjonto nái hoódde eçé. Ehón añára zedúkun baár mullukot así, mor báiyain ól, huéja no gorí baade, forók no gorí, Fokkul, Uttor, Mongdo, Butidong, Aikkap, iínoré huéja no gorí baade, ehónor boktot nizor ware loi zimmadari yían loi baade fottí ezzon protest goríbilla buliyóre ki gorí añára toiyari gorí. Ziín niki ek ek decót mare, ek ek mani state ot mare, héndilla mani community ókkol asé Rohingyar. Beggúne yar agotí 2012 ot mare zendilla añára protest goijjí, 16, 17, zedúkun añára Rohingya ókkol muhajer boni giyói goi, same to same ei hálotot mare añára protest gorí, ziyán Bormar Min Aung Hlaing or ware effect foijjé, Mogor ware effect foijjé, effect yían yíaye foribó. Tóile Mogot kuwot takot beci de hísabe sorkare yar fore itarare zehón Rohingya ókkolore zehón use goribo, Mog loiyóre, Rohingya loiyóre military ti maramari dibo. Te Mog ókkole te guccá uçí dibo, Rohingya ókkol am public ókkolor uore zulum goribo. Ódode tim cisigin añára dekír fúnir beggún. Ehón ódode zulum gorer, to genocide or case ot mare zendilla Min Aung Hlaing ore thaniyóre foóñsaiye, ICJ mare héndilla Mogore yó foóñsaban, yián óilde Min Aung Hlaing or plan. Mogor plan óilde ki, fura Arkanor zobinor mare uggúa dua Rohingya no táhok. Zendilla Tongkot mare Musolman tái no fare, héndilla uggúa dua Rohingya Musolman tái no faran foribo Arkanor zobinot, tarar plan yián. Lekin yián tara bilkul kamiyabi no óibo, yiánor mare bilkul tara kamiyabi no óibo, mor báiyain ól, yián confirm. Kiyólla dec ekkán sádin goríbar ton mare hár kom zorurot. Kiyólla komi báiye. Allah Taala Rohingya ruzu suk tuli saiye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيدك الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hazarat ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loiyóre onorar khadem, onorar muúntu 335 lombor par loiyóre cumar óilam. Beci urgent kessú hóbor, dorhari hóbor. Ar nize fúniyum, buzíbilla kucíc goríyum, yar fore share goríyum. Nizor opinion ore comment ot mare pec goríyum. Mor báiyain ól, aziyar part ot mare añí hotá hoiyum de hósusan Butidong or hálot beci nazuk. Toi kessú kessú báiyain loiyóre zogazog gorí, kessú hál háli fusár goijjóm. Onorare pec goríyum. Yar fore mor báiyain ól, ehónor boktot mare añára naki hoót tái zaiyum, naki fúnat tái zaiyum, naki añárar maa boin ókkol e hálotot mare mori zan goi, dorbedor ói zan goi. Yiánor cánot mare yó hotá hoiyum, incállah. Mor báiyain ól, onorare foila cúrut mare añí Butidong or ekkán voice fúnaiyum, voice gán fúniba, fúni baade onora buzí faijjó de óile, toi onorar opinion ore pec goríba, Butidong or hálot. Uggúa báiye ekkán voice diyé, voice gán dorhari voice, mor báiyain ól. Toi fottí zone voice gán agotí fúni sai, yar fore za hom fore, voice baade hoiyum de yalla hobaile. Barakatuhu. Duniyar zedún Rohingyar activist ókkol asé, ya oinno oinno zat ókkolor zin insaniyotor báfa sinta gore de asé, itarar hañse ekkán añár fokkóttu message diya zar. Añí óilam de uggúa Butidong Tammin Congor 10 MB Bihar Satu goliyare ziyán Tammin Hali hoó, yíanot táki de uggúa manúic. Safety lla buli añár namman hoó no zar, añár bafor namman hoó no zar. Yar baade zaiyóre 17 tarík 5 mac 2024, aijja cúkurbar. Beinna 9ta bazibar age Mog bagi aiyóre Tammin Cong, Kepurudong, Aifara din yíanor mazé itara manúic ókkolore góttu nela di féler, maincór biçar mazé gáñthi ókkol kurer. Yá manúic ókkolore guli ókkol marer. Foóila first zibá guli maijjé, ibá óiye de bafor nam Atur Rahman, fuar nam Lottur Rahman. Abiyata fua ór gaat guli foijjé, ibá guli háiya farar mazé asé. Yar fore zaiyóre manúic iín fum mikká zai no fare, fosím mikká zai no fare, doin mikká zai no fare, uttor mikká zai no fare. Te duniyar mazé zedún insaniyotolla báfa sinta goróde siyasi levelor manúic ókkol asé, onorár hañsé át zur gorí ere ekkán message diya zadde. Añárar Tammi Cong Kepurudong hoóde fara idin yíanor mazé oinno oinno farar manúic aiyóre sáhara loiyé de asé, ziyán Naccín Nong hoi asé, bicí manúic mari félaiyé Naccín Nongottú. Kintu kissú manúic baiccé de, ino añára farat asé, ziyán Monikul hoi asé, Monikulottú yó kissú manúic mari félaiyé, ar kissú manúic baiccé de, taráu añára Tammi Congor de Kepurudong mazé sáhara loiyé de asé, ziyán Bozuan Cong asé, Bozuan Congor mazé zin family accíl, itaráu kissú manúic añárar Kepurudongor de Tammi Congor mazé sáhara loiyé de asé. Te ehón manúic inor honó safety security nái, manúic inore kura mara fán mari féler. Onorá duniyar levelor mazé zará asó, ítara manúic inor safety security diba buli añí acá ummid gorír. Hás gorí onorár hañsé e message san diya zar. E message yíanore onorá ze zintú fo, zedún group bát asé, zedún social media asé, éilla zedún hóbora hóbori hoóde asé, Al Jazeera foijjonto añár message san foóñsai de onorá bekkúne. Tammi Cong, Kepurudong, Naccín Nong, Bozuan Cong, Monikul, e fañsá farar manúic inor safety security nái de tolla, onorár hañsé ekkán message dir, message san onorár hañsé ki foóñse náki nofoóñse, iyán nozanir, netor komzuri séppa. Te message iyán boridde hañsá, iyán onorá tok foóñsaite bicí mehénnot, bicí kucíc gorá foribó. Te Allah zodi modot gorédde óile, Allar sáñt loiyére, Allar rahámot loiyére, e message san duniyar mazé onorár hañsé foóñsibó de yían acá ummid rakír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Guru uwar bái indre huwa de. Ehón ekkán hóbor fai, ezzone telefon goijjé de, Zobba farar matát bóle, iyán mazé ehón bum gom aijjé bóle, manúic hozzon moijjé bóle, te enti bóle manúic uçí zaito hoór, zaito hoór bóle Mog bagi, Mog bagi maijjé de bóle bum biya, ekke dou mikkattú. Buijjó né? Te ehón Oli Morong ó giya bóle mail loi elan goijjé, maincór áte elan gorái bóle Mog bagiye, Oli Morong tui yó uçí zaito hoiyé bóle. Oli Morong mazé ehón lak der lak manúic ói giyói. Oli Morong farar uttottú bil asé de ibár mazé, te fukuttú bil asé de ibár mazé, hobossanor fukuttú asé de ibár mazé, ehón lak der lak manúic ói giyói eçé bokulla. Te manúic hoçé zaibo, maincé hái no fari, hoçé kiyór faní foijjonto no far hoódde eçé, háibolla faní foijjonto no far hoódde. Eçé foór óite giyói te sagor beggún fúai giyé. Edu maincé eçé faní hoçé far, bát háibolla zodde giya goró faní foijjonto no far hoódde. Te maincé ehón diya gulot fori giyói, manúic ehón musibotor halot beci ói giyói. Maincóre ekkoré uzai félaiyé, Mog bagiye. Ehón Bormar hókumote eto bosór tendilla gorí giya gorí no fare, uzai no fare. Mog bagiye ekkoré dóñkor mazé dóñk diyóre ekkoré manúic beggún uzai félaiyé. Te manúic iya zaibo hoçé, maincé bafer. Ótot mori zaibo deri. Mog bagiye hoódde bóle Laman ikká zogón hoó bóle. Ikká incong gorí ikká. Incong gorí ikká zaito hoó bóle. Te maincé hoódde ikká zaile de aró mari félaibo, en hoór. Te manúic ehón beci, te maincé hoódde ikká zaile de aró mari félaibo, en hoór. Te manúic ehón beci háiyor ói giyói. Hoçé bát, hoçé faní, faní foijjonto háito no fare hoódde. Faní foijjonto nái hoódde eçé. Ó Allah, Allah basan maincóre. Mor báin ól, onorá to Butidongor halot fúinno. Kiyólla uggwá báiye hoiyé de no, beci báiye inde hoiyé hóbor egin. Manúic ziín niki gór bari háli gorí diyé, itará beci dukkót mara hon. Eçé honókiyóre golito no der, yá tar honókiya goli no farer. Asé de maincóre na nelito der, na lorito der. Taré mikkátte sip di félaiye. Mor báin ól, onorár opinion onorá comment or mazé pec goríba. Rohingya ókkolor zagat mare, tarár edugún zaga asé larái goríbar. Zaga ínot mare no gorér, sáf gorí buzá zar. Mogor plan hondilla de yián. Moge yíanoré Mogor dec banaibálla kucíc gorédde aziya no 2010 lótik. Yar agotí tará eddúr no bafe. Ehón tará eddúr bafer kiyólla, tarár supporter beci ói giyói. Ei hísafe tará ehón nizor dec banaibálla kucíc gorér, lekin tará dec banaibálla kucíc gorí faribó. Rohingya sára dec yían honó halotor mazé Mog bagiye ki gorí no faribó, sádin gorí no faribó. Mog bagir honó halotor mazé dec yían ói no faribó, yían kéyal rakíba. Toi Rohingyare no mari faribó. Toi tar urotte hon asé, military asé. Min Aung Hlaing e ki taré eri dibó? Eri no dibó. Edún mamala ódde ín kiyólla. Mog edde Bormar dormiyanor mazé ekkán deal óiyil. Deal yíanor mazé thík safak goijjíl Moge, bewafa goijjíl Bormar koum loi. Te Bormar koum hóde íba nizor koumoré de boc no gorér, Mogoré boc goríbo né? Bilkúl boc no goríbo. Ar Min Aung Hlaing or fokkótti zedún Rohingya ókkol business or partner ókkol accíl, añára bacpanot mazé fúnilam, dekílam. Iín yó dode ítarattí mofator zoriya Min Aung Hlaing e tarare akkuar ókkol dil, chance ókkol dil. Lekin yíanor mare kom enguriyóre zulum no há, thaim inor mare. Toóñlore thesse 10or thaim accíl, héndilla mane ki, thana sara ókkol uggúa bade uggúa, sekkámu ókkol, bouji ókkol, héndilla mane transfer goríto. Beci deri fán no lagito Arkanor zobinot. Te thaim ibá mare eddúr zulum no. Iya kella enguri zulum gorér, Mogor irada fura bodoli giyói. 2017 mare Mogor zibá niki lidar asé ibá óiye de Doktor Emong hoódde íte. Íte arezzon asé nam, duizon tara. Tara 2016-17r aguti uggúa miting goijjíl. Arkanor zobinot mare asé de Rohingya inore inti durai yián Mogor dec banaiyum. Mane ki hoito mone nohór, tarar nam foijjonto uddúa. Te dec yián tarar namor banabilla buliyóre tara héñttu lóti plan goijjíl. Lekin military loiyóre fura kucíc goijjíl, manúic zaktiya hoçé foóñiccé goi, Bangladecót foóñiccé goi. Takriban 10 lak foijjonto, ar rohon eddur foijjonto manúic Bangladecót mare zai goi. Kuccú manúic tái giyé goi. Ellai íin yó zaito goi. Tibonor zoriya, duniyaiye awaz tulonor zoriya, ekkán cis toromor asar óiye thaim ibá mare. Manúic zehón fottí zagattí zehón háli ói zargói, kuccú kuccú manúic iín yó háli goríbillai toiyarit mara asé, lekin tara nosife sán no de. Kiyólla duniyat mare zedún Rohingya ókkol asé, hár zagat mare embassy-r moónti zai protest goijjé, banner ókkol loi loi. Te duniyaiye sini giyé goi, genocide gorédde yián Bormar koume military loi miliyóre, Mog loiyóre, Rohingyar uore zulum sitam gorédde yián duniyaiye dekí. Dekké mottor ruki giyé goi tara. Asé de manúic inore tara ar ki no gore, pining no gore. Eddur mare eri diye. Ei halotot mare aij foijjonto Rohingya gin accíl ere. Lekin zin giyé goi gin ai no fare. In zagar halotot mare zeddurot asé, eddurot mare asé tara. Dukkor halotot, cukkor halotot, zindala halotot mare asé, tara hindala halotot mare filhal Bangladecot mare takriban 9 bosór foijjonto tái giyé goi. Ehón buzán foredde, manúic héçe asé de inore yó dafa billa sail, no fare de kiyólla, kiyór zoriya effect foijje? Allah taala koumore dilor mare en ekkán jinis diye, uggúa sur sur goitto gole dóile, agar dhakor atorofe zodi guzore dóile, surite ki ói zagói? Stop ói zagói, suri ar no gore. Zene nete basibilla kucíc gore. No buzo? Tallai manúcor tadad zehón bar kule aigiyé goi, inor zoriya Rohingya asé de gin ki gorar no fore, hijrot gorar no fore. Híine 9 bosór foijjonto prai nizor zaga zobinore falai no di, falai no zage bade zaga inor mare tái giyé goi. Mare dat hori dori baze. Ehón añárattú bokto aigiyé de ki, añára fottí din hoóir funir, funa hoó, táham foribó, thík asé. Lekin ziyán añárat onorattú goram foribó, yían añára no gorir. Manúic ugin aziya ruki faijje, manúic uginore durai no fare, sirif effect ki foijje? Hé, yían óiye de protest. Rally zehón goríyon añára beggúne así de duniyar kuna kunat mare, Mog bagir poster ókkol loi, Mog bagiye hondala kotola kotoli goijje de beggún Google-ot mare, net-ot mare asé. Onora Rohingya ókkolottú fottí zonottú asé, proof egin, group ottú lo loi bade banner bano, banai bade hár zaga zaga. Zindala Min Aung Hlaing e Mog loi mili añárare genocide goijje, hindala same to same Moge ehón genocide gorer, ehón añárar ma boin, añárar masum ókkol, indala halotot zodi añára zodi eri di dóile marba enol, itarar yó añára fura felaiyum, basi di no dode, muhajer boni Bangladecot zaiyóre jan gosa di felaibo. Bangladece kula hoi felaiye añára tuáñrare ar no loiyum asé de inore. Ehón asé de inor de ede danga fasad gorer, in beggún marba enol politics, inor uzu tuáñra bafi no fariba. Ehón añára zedún bar mullukot así, marba enol, kueja no gorí bade, forok no gorí. Fokkul, Uttor, Maungdaw, Butidong, Aikkap, inore kueja no gorí bade, ehónor boktot nizor ware loi zimmadari yián loi bade, fottí zon protest gorí billa buriyóre, ki gorí añára toiyari gorí. Zin niki ek ek decot mare, ek ek mane state-ot mare, hindala mane community ókkol asé Rohingyar. Beggúne yar agottú 2012-ot mare zindala añára protest goijjí, 16, 17, zedún añára Rohingya ókkol muhajer boni giyé goi, same to same ei halotot mare añára protest gorí, ziyán Bormar Min Aung Hlaing-or uore effect foijje, Mogor uore effect foijje, effect yián iyaiye foribo. Sere protest gora sára Moge hondala gori zulum gorer, protest goitte aziya tara onora so, tara mara, zulum gora ruki felaiye. Aziya tarattú edún zaga asé, zagat mare saire tara gara no kurer, attack no gorer, military loi maramari no der, Rohingyar héçe kalla aiyore marer. Onora buzi farotto. Te buza zadde itarar mossus, zene fare ene Rohingya ginore dafai don, tarfore tara military loiyore miliyore tara nizor hukumotore kayem goron. Kiyólla tarar manúic military-r bútore yó beca beci cumar óiye de asé, mar bái enol. Ehón Añárattú sirif one way, uggwá rasta asé de. Rasta íba óilde ki, duniyar mazé Gazat zeddúr zulum gorér, 10 percent or mazé 5 percent zulum gorí faijjé de, 5 percent zulum gorí no fare, kiyólla? Protest gorónor zoriya. Duniya zehón banner loi zehón protest gorér, yíanor mazé pressure zehón foijjé, íte hótor bare zaiyóre zulum gorí no fare. Noóile aziya 22 lak maincóre fúrai fela faitto de. Kiyólla fúrai no fare? E awaz donor zoriya. Yá yó Arkanor zobinor mazé yó 2012 mazé zindala goríyore genocide ókkol goijjé, Rohingya ókkolore 13, 14, 15, 16 mazé manúic ókkolore mojburan fóñsai di felaiyé, same to same mamala íba ehón create goijjé hone? Moge. Ehón ar ekkán asara buzí mor bái ókkol, zimmadari fottí zonor uore, nizor zimmadari buzíyore gorí hamgán, fottí zon Mogor banner loi añára fottí zone ki gorí? Protest gorí. Lekin Mog ehón dui mikká ducmon, ek mikká óilde Min Aung Hlaingor fokkótti, ek mikká óilde Rohingyar fokkótti. Rohingyare zendilla Moge loula no goré, héndilla Min Aung Hlaingor kanunore yó loula no goré, yían confirm. Lekin ehónor woktot mazé tará zeddúr hárkot gorér, iínor sáza hámaká ítara faibo. Kiyólla? Sorkare eri diyé de, sorkar zehón genocide or case ot mazé zehón fight gorér, Mog to basi giyói. Sorkar genocide kiyólla, talla case goijjé de, genocide goijjé de yían, yíanor zimmadar hon? Sorkar né, yíanor zimmadar Mog. Tarár bútore ziyán deal óiye, deal yían ki ói giyói? Yían tuçi giyói. E etobare sorkare ehón plan íba use goijjé de ki, Rohingyar fuaindóre sorkaror bútore cumar gorí, Mog loiyóre ducmon banai di, Moge zehón military yó hoiyó fare, Rohingyar fuain héçe gole dóile no faribó de yían training sára, dui ek dinna training loi faribó na. Ar ítarare ziín niki hátiyar diyé government or, hígin 20 round endilla 25 round mari bade gorom ói zagói. Abbar dusara fail goitte goitte nizor gat mazé guli ai dibói. Endilla hodún Rohingyar fuain ókkol cóhid ói giyói. Tóile sorkare hoiyó fare ítara no faribó de Mog loiyóre. Tóile Mogor kuwot takot beci de hísabe sorkare yar fore ítarare zehón Rohingya ókkolore zehón use goríbo, Mog loiyóre, Rohingya loiyóre military ti maramari dibo. Te Mog ókkole te guccá uçí dibo, Rohingya ókkol am public ókkolor uore zulum goríbo. Ódode team cícigin añára dekír fúnir beggún. Ehón ódode zulum gorér, to genocide or case ot mazé zendilla Min Aung Hlaingore thaniyóre foóñsaiye, ICJ t mazé héndilla Mogore yó foóñsaban, yían óilde Min Aung Hlaingor plan. Mogor plan óilde ki, fura Arkanor zobinor mazé uggwá dua Rohingya no táhok. Zendilla Tongkokot mazé Musolman tái no fare, héndilla uggwá dua Rohingya Musolman tái no faran foribó Arkanor zobinot, tarár plan yían. Lekin yían tará bilkul kamiyabi no óibo, yíanor mazé bilkul tará kamiyabi no óibo, mor bái ókkol, yían confirm. Kiyólla dec ekkán sádin goríbar tót mazé hár koum zorurot. Kiyólla koum íbaye aziya añárar koumore sirif hoite hoindilla hoó, hé, Muslim buli hoó de. To bicéc cóbdo use goré de Bangali. To yíanot mazé buzá zar de ki Bangali hoó de gín añárar gorba, añára zendilla rakí héndilla táham foribó. Onorattú kiyal asé, mor bái ókkol. Aijjó 9 mac, 10 mac foijjonto héndilla Bangladec sádin óibar agoti zulum gorédde woktot, tarare héndilla kotla kotli gorédde woktot mazé añárar Arkanot mazé añárar mane ki murubbi ókkole te añára fúnilam de, tará zaga dil tarare, tarare héstan dil, tarar hár ekkán assá assá añára kuñi pe goijjil tarare. Aziya añárar bura wokto, aziya Bangladecot mazé yó Rohingya ziín héçe asé, hítarar fuaindóre aziya hissá loito no der, héçe yó zulum gorabar, héçe yó zulum gorer. Lekin mozlum hár woktot mazé Allah pake mozlumore zendilla imtihán goríbo, híyanor bodola híyattu boro bodda dibo, yían confirm mor bái ókkol. Ehón Mogor plan óilde ki, itarar ebong tarar plan óilde, itarar group ziba asé, iba óilde Arkanotte Rohingya saf goríyore, saf gorí felon. Eggúa Rohingya no tákon, beggún inti cíça cíça ói zon goi, zobin yíanor mazé sirif tarar raj solon, yían tarar plan. Lekin yían ói no fare, yían gorí no faribó. No buzó, yían bilkul gorí no faribó. Ehón Butidongot mazé, endilla Mongdot mazé, oinno oinno zagat mazé, tará Rohingya ókkolor zagat aiyóre, gara goríyore, mane ki, fight goron hoódde onora ki buzor? Ín beggún drama no ni ó bái ókkol. Ín beggún koumore, ín beggún ki duniyare, ín beggún itará kuccu kuccu tarar Mog ókkole Rohingyare modot gorer, lara gorer de woktot mazé ín video goijje, tará Twitter or account mazé, bibinno zagat mazé tuille. Maincóre ín andaban marer de. Ín tará drama gorer de ó bái ókkol. Ehón ó bái ókkol hálot eddur foijjonto aigiyói goi, Rohingya ín furai zaibo goi, tui edde añí hoót edde fúnat tái sagi dóile Rohingya ín no táibo ar. Añára beggúnottú ódode ube agor íba loiyóre aiza gom foribó, beggúnottú nili za gom foribó, Mog ókkolor banner loiyóre. Añáráre zendilla añárar masumore, burare, juwanore, héndilla fottí zonfotire zulum goijje, kotol goijje, héndilla zolai diye, dol loi maijje, guli loi maijje, héndilla rape goijje, ín beggún añára beggúne loi, zendilla military re añára mane ki case goijje, héndilla itarar uore yó case goran foribó, sirif rasta íba uggúa asé de ó bái ókkol, ar hono rasta nai. Ar honó rasta nái, tuñí edde añí e hálotot táki dile, ar sede Rohingya ín furai zaibo goi. Yián hoito mone hoór ó báiyain ól. Ehón sarí mikkati Butidongot mare Aliyong hoór zedugún zaga asé ehón hoiyé, zaga ín beggúnor sarí mikkati gíri dóijje Mog ókkole, ar Rohingya ókkolor górot mare, biçat mare, híndilla tará gañra ókkol goijjé lara gorí billai. Toi onora buzor, yián óilde main hoilla. Ónte Hawar Bil, ziyán niki thana cók asé, ugan main, yián óilde eriyar main Butidongor. Duiyan zaga zodi tará zodi agor zodi kobza gorí faijje de óile, mor báiyain ól, Rohingya zin niki almost zai baade bazi giyé, ar honó hálotot ai no farer. Zaiyé diyo dukkór hálotot, héçe zaiyére honó cúk no far, héçe zaiyére ódde kotala kotoli. Te ya asé de ín zodi zaigói de óile mor báiyain ól, 9 bosór manúic igún uçé tái zaigói de óile onora báfo. Zaigói de igín ar ai faribó fán lage né, fare de óile onora comment-ot mane aró hoi aiba. Ehón arekkán ahéri pegam onorare dito mone hoór, zin Bangladecot mare zulum ókkol gorér, RSO ye control loiyé endilla fuain ókkolore foóñsar, tuáñra kemot mare asó de báiyain, kuccu kuccu zimmadari midiyaror, kuccu zimmadari freedom fighteror, kuccu zimmadari am publicor. Onorar kuccu zimmadari ókkol asé, daitto ókkol asé. Kiyólla, tuáñr dháke ziyán, tuáñr dháke asé yían tuáñr háte lon foribó, dure asé de íte hát loiyóre lon no faibó. Yíanolla tuáñr gán tuáñtte ki gorán foribó? Pecín gorán foribó. Tuáñra block tiya nilo de óile, tuáñrare keéngorí loi zaibó hoó. Ó báiyain ól, endilla hálotot mare zodi añára zodi agor zodi hóbor loi boi táki de óile, hóbor diya loi boi táki de óile, asé de manúic egín aziya faní lon no far, hána lon no far, hondilla hálotot, Moge hondilla mojbur gorí félaiye añárar maa boin ókkolore. Mor báiyain ól, zine aziya komolla ham gorér de ítara, hoçé ítara awaz hoi der. Thík asé, oinno jinis ítaratte fosón no lage de jinis ín rakó, ehón asé de ítara loi ki ducmoni? Aziya 70-80 házar lakór uore Rohingya dorbedor ói giyé de, ínor ki kosúri? Aziya ínolla ki báfa sinta gorér? Mog loi tará loi bái bái hoódde no ni? E Mogore hoito hosá na? Rohingyar farat kiyólla aiyóre gorér? Hé, Rohingyar farat mara aiyóre kiyólla marer? Ar Rohingya ókkolore kiyólla aziya endilla zulum gorér? Yián fusár goitto hosá? Mor báiyain ól, ítalla mor báiyain ól, hálot sirif uggúa rasta asé, añáratte protest gorón baze ar honó rasta nái. Allar hañsé salatul hajot fori, Allar hañsé dua gorí, mor báiyain ól, Allah taala aziya tarár musibotor din óito fare, aidda háliya muk firai dit fare. Allattú honó muckil nái, Allattú honó muckil nái. Ehónor woktot mare beggún dukkotor halotot. Honó ezzon sef nái mor báiyain ól. Manúic ze bái wáiye buais diye, buais yían mare kiliyar bábe hoi diye noni. Tuáñra sai táko dóile fura felaibó. Beggúnottú Mogore jenosaid goijjé de yían dikiliyar gorán foribó, Rohingya bar kule asó de ítara. Fottí zone cis yían mare zindala, militarir uore kis goijjé, híndala kis goríbo, kis goríbilla kucíc goró. Sirif rasta íba, ar honó rasta nái. Allah gorok añára beggúnoré ehónor woktot sóiyi ekcon loi fottí zonoré koumor hók adai gorí faribilla toufik douk. Allah pake joldittú joldi asé de Arkanor mozlum igínoré, ar Filistinor mozlumoré, Hindustanor mozlumoré, Cainat mara asé de ditencon mozlum inoré, Allah pake Rosul sallallahu alaihi wasallamor wasita loi asmanottú modot ata gorok. Amin ya rabbal alamin. Onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.